Lebih enak ini deh. Lebih enak ini. Enak nih ya naik kereta ini. Naik pesawat, aduh. Deg-deg-deg gitu. Jam 1. Sebenarnya jam 1.30. See all the interior. Jemput orang hotel. Everything looks nice. Iya, Pak. Kalau di bagian lama nggak ada, ya. Lama kan? Kita ini bagus malah. Ketika makan kalau nggak ada dia akan ada stikernya sapi mereka. Ternyata sampai baik kan. Kalau boleh sih, maksudnya apa? Ya, pakai buka dokter. Kakinya boleh, Bu. Kakinya mahal. Kakinya bisa lurus dan bisa bengkok. Hai Bu Wiwi. Hai. Kereta apa namanya? Apa ya? Gajayana Luxury. Asik. Berapa sih harganya satu orang tiketnya? 950. Wis, hampir sama pesawat, Mbok. Iya. Hai Bu Wiwi. Enak keretanya. Mantap. Asik, katap jiwa. Semangat. Kita muter dulu ya. Oh ya, keren banget ya. Apa teh harga pangga ya? Ini kereta jenis luxury. Gajayana. Gajayana Luxury.